Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini May ni 7 zan lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 7 zan lam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu Kali khuapi ralhrang sakhan pathum ah mipi ralkap in drone thawn bom an thlak. Ralhrang in Tedim peng le Kali peng sungah inn 700 lenglo an urkang. Yi-U peng ah ralkap ṭuan ding ih an kaihmi minung 80 lenglo an um zo. Tidai thianghlim lo ruangah Kali peng ih raltlan pawl in harnak an tong timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Kali khuapi ralhrang sakhan pathum ah mipi ralkap in drone thawn bom an thlak. Sagaing ramṭhen Kali khuapi ih um ralhrang buk khuarnak hmun pathum ah drone in bom kan thlak tiin Wings of Kali in May ni 6 ah an tarlang. Kali khuapi sung ralhrang kut hnuai ih um Dakasa zung ah bom voi hnih, ralhrang Thapaya 934 ah bom voi thum le Kali Airport ih ralhrang thilri phurtu vanzam a ṭum lai ah bom voi li an va thlak thu thei a si. Vanzam ṭumnak hmai kan thlen zawngah bom puak awn kan thei. Vanzam ṭumnak gate kiltu ralhrang pawl khal an thin a phang zet ih meithal hmet puak an man tiin Kali khuapi ih um tualsungmi pakhat cun a sim. Cumi hnu khalah bom puak awn thei ding a um bet ih vanzam ṭumnak sung thotho ih puakmi a si ding tiin a sim bet. Tuvek ih thil cangmi ruangah Kali khuapi ih ṭum ding khualtlawng pawl caan ṭhawnsak an si ih thuhla dang cu a um bet lo tiin tualsungmi khualtlawng pakhat cun a sim. Tuvekin mipi ralkap lam in drone hmang ih bom an va thlak hnu ah ralhrang pawl Kali khuasung ah ralthuam thawn vak in cangvaihnak an neih thu thei a si. Tuvekin ralhrang umhmun khuarnak ih drone thawn bom an va thlakmi ah Wings of Kali Drone Team, KRF mipi ralkap, UG pawlkom le Kaliwa PDF ṭangtlang ih cangvaihnak an neihmi a si. Drone thawn bom an va thlakmi ah ralhrang nunnak liam le hriamhma ngah thuhla zingzoi rero lai a si ih, mipi ralkap lam in drone pakhat sungral in mipi lam nunnak liam le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei sal tiin Wings of Kali cun an tarlang. Kali peng thlanglam le saklam khalah kah awknak a suak rero ih, ralhrang in vanzam le minung tam zet an ret bet thu tualsungmi pawl cun an sim. Ralhrang in Tedim peng le Kali peng sungah inn 700 lenglo an urkang. Chin ramkulh Tedim peng le Sagaing ramṭhen Kali peng saklam ah ralhrang pawl in khuasung inn 700 lenglo an urkang zo vekin tualsungmi 8000 lenglo raltlan an um tiin mi bawmtu pawlkom lam cun an sim. Raltlan pawl cu Tedim peng hmun dangdang ah le India ramri pawl ah beunak hawl in an um ih, sivai le ei in bawmnak an ṭul tiin hmin tarlan lo raltlan bawmtu pakhat cun a sim. An umnak ihsin a remcannak hmun pawl ah an tlansuak hai ih, a tam sawn cu India ramri ah an tlansuak. Kum upa, naupai le naute suak pek hrangah sivai bawmnak an ṭul. Raltlan zate hrangah ei in bawmnak, nisa lak ih taksa harhdamnak dingah sivai bawmnak an ṭul, tiah a sim. Hi hmun ah April ni 5 ihsin May ni 1 tiang ralhrang le mipi karlak kah awknak a sosang ih, ralhrang lam in khuasung inn tam zet an urkang tiin tualsungmi pawl cun an sim. May ni 1 ah Kali peng ih um mipi ralkap CDF, KKG le CNDF ṭangrual pawl le Kali peng saklam ih umhmun khuar ralhrang pawl Pirota khuasung ah an kap aw. Kah awknak boruak ruangah Kali peng saklam ih um khua dangdang ihsin tualsung mipi pawl beunak hawl in ral an tlan tiah hmin tarlan lo tualsungmi pakhat cun a sim. Inn 500 hrawng umnak Pinkhongci khuasung ah Khristian biakinn telin inn 450 hrawng an urkang ih, Pinkhongli khua khalah inn 200 kiangkap an urkang. Cuih hleiah khua dangdang ih an urkangmi pawl thawn inn 700 kiangkap an urkang zo tiin RFA cun an tarlang. April ni 24 le ni 25 khalah Pindaw U khuasung bat in ralhrang in ralthuam tum an kap suak ih, tualsungmi nunnak liam an um thu thei a si. Ralthuam tum ruangah Pindaw U tualsungmi 10 lenglo hriam an tuar. Cumi lak ihsin minung panga cu an nunnak a liam ih, nunnak liam pawl an phum lai ah ralthuam tum a ra tla bet. Cumi ah tualsungmi pahnih an nunnak a liam tiin hmin tarlan lomi pakhat cun a sim. January thla, March thla le April thla sungah Kali peng sung ih nunnak liam tualsungmi minung 80 an um tiin Kali peng dothlengnak tuahtu pawlkom cun RFA thuthang ah an sim. Myanmar ram sungah kan dung April thla sungah ralhrang le an kut hnuai pawl in inn urkangmi 3960 an nei zo tiin Data for Myanmar cun an tarlang. Ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak ihsin 2024 April ni 30 tiang kum thum luan sungah ralhrang inn urkangmi zaten 88373 a um zo tiin Data for Myanmar ih tarlanmi ca sung ihsin thei a si. Sagaing ramṭhen Monywa peng le Chaung U peng sungah April thla ih kah awknak suakmi ruangah ralhrang nunnak liam minung 23 an um thu Monywa peng mipi kilhimtu lam cun May ni 1 ah ca an rak suah. Kah awknak suakmi ah ralkap pahnih hriamhma besia zet an ngah ih tui dinhmun ah tuamhlawm rero lai an si. Ye U peng ah ralkap ṭuan ding ih an kaihmi minung 80 lenglo an um zo. Sagaing ramṭhen Ye U peng ah ralkap ṭuan ding ih ralhrang in an kaihmi mipa 80 lenglo an um zo, tiin tualsungmi pawl cun RFA thuthang ah an sim. Ralhrang in ralkap ṭuan ding daan an phuan hnu March thla hrawng ihsin Ye U khuasung le a kiangkap ih um khua dangdang ah ralhrang pawl in khuasung mipi inn ah lut in mino kaihnak pawl an nei ih, tui May thla sungah cun hivek thuhla thei ding a tam deuhdeuh, tiah an sim. May ni 4 ah Ye U khuasung ih um veng panga ihsin mipa 30 hrawng ralhrang in an kai ih, April ni 29 khalah mipa minung 20 hrawng ralhrang in an rak kai zo. Khuasung ah tleirawl mipa pawl hmuh ding an um nawn lo vekin khuasung suahsan khal an tam, tiin tualsung mipi kilhimtu sungtel pakhat cun a sim. Kum 40 luan khal ralhrang pawl in an kai ih, tualsungmi zatek 80 hrawng cun khuasung an suahsan zo. Tu ahcun kum upa pawl lawng khuasung ah an um ih, Ye U khuasung ih meisa a rat nawn lonak a rei, tiin a sim. Ralkap ṭuan ding hmin cazin ih tel Ye U tualsungmi tam sawn cu an tlansuak vekin mipi ralkap hnen ih lut khal an um thu thei a si. Ralhrang in an kaihmi pawl cu Ye U khuapi ah ṭhaka ṭit tlawng inn ah an hruai ih, nitlaknak saklam ralhrang hmun ah minung 100 kuat an tum rero, tiin mipi kilhimtu lam cun an sim. Ralhrang kut hnuai ralkap ṭuan duh lo minung 10,000 lenglo in NUG an pehtlaih, tiin April ni 30 ih an tuahmi NUG kum thum kimnak thuthang simfiangnak puai ah an sim. April ni 29 zan ah Ye U khuapi Aung Mengkala veng le Aung Chian Ta veng, Shwe Pi Ta veng, Aung San veng le Bu Aung Zia veng ah ralkap ṭuan ding minung 20 lenglo ralhrang in an va kai. Ralhrang in ralkap ṭuan ding daan an phuan hnu kaih awknak thuhla thei ding a tam ih, tuihlan khalah ralhrang in an kaih zomi minung 50 hrawng an um zo. Ralhrang in an kaihmi pawl lakah kum nauhak le innsang nei zo pawl khal an tel ih, inn lam thawn pehtlaihnak an nei lo, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Shan ramkulh thlanglam Yasauk peng sungah ralhrang ṭuan dingin mino hmin cazin laknak pawl an nei ih, mipi hrekkhat kaihmi an nei, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Curuangah Yasauk khuasung mino pawl Rangoon khuapi le Mandalay khuapi pawl ah an tlansuak, tiin min tarlan lo Pintei ah tualsungmi pakhat cun RFA thuthang ah simnak a nei. Mipa an si cun kum upa deuh khal an kai ih nauhak deuh khal an kai vivo. Khuasung inn khalah ralhrang pawl an lut ih cutin khuasung mino pawl kaihnak an nei vivo. Yasauk peng sungah ralhrang ṭuan ding minung khawmnak ralhrang le an kut hnuai pawl in an fehpi rero ih tui dinhmun ah an kaihzat theihfiang a si hrih lo, tiah a sim. Cuih hleiah ralhrang in ralkap ṭuan ding daan an phuan hnu, RCSS in Yasauk khuasungah kum 18 ihsin kum 40 karlak mipa pawl khuasungah minung 20 zikte an hruai, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Kan dung 2023 ihsin hi hmun ah ralhrang ṭuan dingin minung laknak an thok zo ih, 2024 ahcun nikum hnakin mino kaihmi an tam thu thei a si. Tidai thianghlim lo ruangah Kali peng ih raltlan pawl in harsatnak an tong. Sagaing ramṭhen Kali peng thlanglam ih um raltlan pawl in hramlak ih an umnak hmun pawl ah tidai thianghlim lomi pawl an in ih minung 30 lenglo an hardamnak a ṭha lo, tiin Shabu khua mipi kilhimtu Pakapha ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Nisa zet hnuai ah muka thawn deu tesak in an um ih harsa zet cingin a rem dandan in an um a ṭul. Thli a hran len leikhu pawl an zam. Taksa hardamnak ṭha lo an tuar. Hardamnak lam hnaṭuan minung pathum an um ih an cawl lo. Damlo zaten minung 30 hrawng an um ringring, tiah raltlan hmun ih um pakhat cun a sim. Manṭaw khuasung ah inn 200 lenglo, Aung Mengkala khuasung ah inn 60 lenglo le Shabu khua ah inn 500 hrawng an um ih ralhrang pawl cangvaihnak ruangah kan dung thla ihsin ral an rak tlan. Ralhrang pawl khuasung ah lut in mipi inn bauhnak le urkangnak pawl an nei ih an kaihmi hrekkhat an that ih khuasung mipi pawl ral an tlannak san a si. Magway ramṭhen Hmiaukhayan khualam ihsin Kali peng sung ih ra lut ralhrang pawl in Kali peng nisuahnak lam Taung U khuasung khalah umhmun an khuar ih tualsung mipi pawl khuasung suahsan in ral an tlan thu thei a si. Kali peng hmun tinah ralhrang pawl buk an khuar ih Kali khuapi nisuahnak lam le nitlaknak lam, khuapi saklam le thlanglam ah an lut vivo. Kali peng ih ralhrang pawl cangvaihnak ruangah tualsungmi 25,000 lenglo raltlan an um thu MFP thuthang cun an rak tarlang. Tui dinhmun ahcun ramsung huap ah kah awknak a um rero ih raltlan minung million 2.8 lenglo an um zo, tiin UNOCHA in an tarlang. May ni 7 zanlam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm bet a si. Nan zaten mangṭha.